Mijn dochter die haar en make-up mooi in de pronk. Straks een mooie jurk aan. Ja, dan gaat het straks gebeuren. Dan gaat het los. Jij bent aan de beurt hoor. Annelien moet zo weg. Ik weet alleen dat ze gaat trouwen vandaag. Maar verder weet ik het ook niet. Maar het is wat een bijzondere bruiloft, Joer, toch? Het is een hele bijzondere bruiloft, ja natuurlijk. Ik heb maar één dochter, hè. En ja, die was vandaag weggegeven, officieel. Ja, maar Ik was er al, ze woonden al heel lang samen, maar toch, deze dag, ja, brengt me wel wat kriebels in de buik, hoor. En daar stond er wat zin in, Joer? Ja. Het had wat door, hè? Je hebt al even een relatie, Leo, ik, of net? 11 jaar, ja. Dus het werd tijd. We hebben altijd gezegd, als we gaan trouwen, dan doen we het ook goed. En we zijn wel van het groot uitpakken. Dus ja, we zien het wel. We zijn nu bij de vader van de bruidegom. En de vrouw. Oh! Mooi, hè? Je bent al veel. Hij wou eerst helemaal nooit trouwen niet. Maar hij zei, nou ja, trouwen, dat doe ik nooit. En ja, op een dag zat hij bij mij in de zaak. Hij zei, nou, hij zei, moet ik toch even wat aan je vertellen? Nou, ik zei, dat is jongen. Nou, hij zei, ik ga trouwen. Nou, ik zei, dat is hartstikke mooi. Goedemorgen. Nou, wat wie nou het allermoeilijkste om van elkaar te krijgen? Dat een jaar, zeven? Ah, wie weet. Dat is toch altijd daar waard, hè? Ze kunnen ook nee zeggen vanzelf, hè? Ja. Nou, daar gok je jou op. Ja. Dan komt daar ook nog een loop ik het nog even eruit. Ja. Maar ja, misschien valt hij eroverheen, dat weet je nog. Ja, kijk, en dat moet je wel in de gaten houden natuurlijk. En met vastzet worden. En als je dan toch trouwt, dan wel op een speciale wijze. Nou ja, hij zegt, kijk, hij wil trouwen, maar wel wat op pad, hè, wat een ander niet doet. En hij wel. Nou, zie je, er komt hier aan zijn koets. Ja, van Barbary, hè, die meid dan, hè, wat al voor televisie komt. Nou, die komt hierheen, hè, en daar gaan ze in trouwen. Met hele 3 grote limousines, van die hele grote dingen, hè, daar kunnen man of 14 in. Nou, dat komt. Hij zag er wel heel vaak naartoe, natuurlijk, hè, naar die programma toe. Maar dat vond hij hartstikke leuk natuurlijk. En nou, toen zei hij al, hij zei, papa, hij zei, dat ik trouwen wil, zei hij, hij zei, ga ik daarin trouwen. Nou, als jongen, ik zei, als dat doen wil, dan moet je dat doen. En zodoende is hij daar ja, is hij daarin komen. En die koets maakt nog helemaal uit Den Haag, waar je nog Ja, heen die moet heen helemaal, moet? uit Den Haag weg, hier naartoe. En dat het ongeveer goed wezen moet, moet hij nou hier achter op de Miro-terrein staan. Ik zei even, laat het sprookje beginnen. Ja. Zie die drollen? Jacob, zie je nou uit, wat doe je dan nou? Bus ja of bus niet? Kun je het nou zeggen, Ik denk jongen? er nog even over. Vrijgezelle man is ook lekker. Ja, maar de feestje Kun je het alle wiemen krijgen als Feestje lust? gaat sowieso Kun je het deur. elke keer daar, heen en daar, heen. Nee, het gaat deur. Gaat de deur, jongen? Feestje gaat Kun je dit sowieso. niet ervan afhalen? Feestje Anders gaat zeggen, sowieso doe het nou niet. Nee. Oké, nou, daarna maar. Hup. Krijg hem met die handel. Karre maar. Karre maar. En jong, waar feest hier in de week? Nee, hier, daar. In de Koperkooi. Hier achter huis? Ja, daar mooi vlak thuis, jongen. We kunnen kruipen in de huis toe. Nou, zie je, dat is het mooiste wat er is. Dat is mooi lekker. Ja, kijk, en die buurvrouw, nou, die lust hem wel, hoor. Die lust hem wel, hoor, die buurvrouw, hoor. Ze maken graag whisky en nog van die dingetjes, weet je wel, was het heel gaan slaan moest. Nou, jongen, daar zuipt ze heel wat van op, hoor, die, hoor. Ja. Zij gaat er vanavond de teuken aan. Nou, en daar die buurvrouw, ja, die komt vanavond ook. Nou, dat is ook een feestmaker, want die geeft ook nergens om. Maar die wou paaldansen. Hij zei, jongens, dat kan niet als je bij kleinkinders bij. Dat kan niet. Nee, dat kan je niet maken natuurlijk. Nee, dat kan niet. Nou, en verder is jij, jongen, we moeten aanwachten. I celebrate my love for you. And the midnight sun is gonna come shining through. Tonight, there'll be no distance between us. We will both discover our friends turn into lovers when I make love to you. Tonight, I celebrate my love for you. And that midnight sun is gonna come shining through. Tonight, there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you. Tonight, I celebrate.